Oke, tarik bos, guys. Guys, strike guys, strike guys. Wow, wah, patah guys. Ya, oke teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya mancing di sungai ini. Kita coba dulu, siapa tahu ada responnya. Kayaknya ini banyak ikan betok sama ikan gabus. Kita coba dulu bos. Guys, wah, babon guys, papuyo sekalinya, papuyo alay. Oke teman-teman, di sini posisinya susah, kita pindah dulu, pindah posisi, mantap. Pindah posisi bos. Oke teman-teman, lanjut lagi. Pindah posisi. Pasang dulu umpannya. Siapa tahu ada lagi yang makan babon-babonnya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita coba dulu. Hup. Oke, tarik bos. Makan guys. Wow guys, strike guys, strike guys. Wow, wah patah guys. Aduh, babon guys. Wow, alhamdulillah, mantap. Lanjut lagi. Mantap guys. Mantap. Ya, masih bisa ini. Oke teman-teman, kita perbaiki dulu jorannya yang patah. Ini pakai plastik guys, pakai plastik kita. Nah ini guys, untuk sementara karena saya bawa joran cuma satu. Oke guys, lanjut lagi. Oke teman-teman, semoga joran saya tahan ngangkat ikan lagi, karena yang ujung nomor 2 sudah patah. Habis guys. Wow, ngamuk guys ikan guys. Oke guys, bahaya guys, selepas ini guys. Kita ikat sampai gini guys. Nggak bisa ditajur pancing guys, langsung dibawa lagi guys. Wow, terkes, wow, alhamdulillah masih kuat pancing saya. Joran saya masih kuat guys, alhamdulillah guys. Wow, alhamdulillah. Ini mantap guys, mantap guys, mantap.
Ikannya banyak di sela-sela rumput sebelah kiri sini guys, tapi agak jauh ngelemparnya, padahal nah dimakan lagi guys pancing saya. Wow, gabus guys, gabus ternyata. Pantesan betoknya lambat makan. Kocolan lah, lumayan ini, layak goreng ini. Wow, layak goreng terus, buat terus. Ini rezeki ini dari Allah Subhanahu wa taala. Coba lagi, bismillahirrahmanirrahim. Coba lagi bos, agak jauh bos melemparnya, makanya pelampung gak kelihatan. Kelihatan lah sedikit. Wah, dibawa lagi guys, langsung dibawa guys. Waduh, wah, ikan. Oke. Ngamuk ikannya. Lanjut lagi coy, sampai pagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Wah, guys. Guys, babon guys. Lumayan guys. Alhamdulillah. Mantap. Oke teman-teman, lanjut lagi. Semoga saja ada monsternya. Bismillahirrahmanirrahim. Dibawa lagi bos. Wow, amazing. 40 lagi. Lumayan lah. Buat digoreng. Buat terus sampai penuh. Panen kita bos. Ketemu spot di pinggiran sungai, pinggiran hutan. Angker spotnya bos. Bismillahirrahmanirrahim. Dibawa lagi guys. Wah, besar sekali teman-teman. Coba lagi. Hup. Ayo. Lanjut lagi. Pecah yang besar. Ayo. 1, 2, 3. Belum bos. Capek saya guys. Cari spot, jalan-jalan terus di hutan. Akhirnya ketemu spot kecil di pinggiran hutan ini, dan ternyata setelah dicoba ikannya lumayan lah dipancing. Mata saya kelain guys. Alhamdulillah guys. Alhamdulillah, syukurlah. Lanjut lagi. Alhamdulillah, joran saya masih kuat. Padahal sudah ujungnya yang nomor 2 sudah patah, tapi masih bisa ngangkat ikan gabus. Oke guys, kita keluar guys. Ikannya sudah nggak mau makan karena tadi habis dapat gabus 2 ekor. Jadi kemungkinan ini betoknya pada sembunyi. Mantap. Oke teman-teman, lumayan lah. Kita pindah posisi sebelah sini. Siapa tahu ada respon lagi.
Karena di sini cahayanya agak terang sedikit. Kalau sebelah sana sudah gelap. Karena ini sudah mendekati jam 6. Mantap. Oke, lanjut lagi. Lumayan lah, bisa digoreng. Alhamdulillah. Maut jos. Oke teman-teman, mantap teman-teman. Mantap, bisa untuk digoreng. Alhamdulillah untuk hasil hari ini ya lumayan lah. Semoga saja dapat babon betok. Posisinya agak jauh teman-teman, melempar umpan. Posisi melempar umpan agak jauh, jadi nggak kelihatan pelampungnya. Wah, di bawah nih. Wah, alhamdulillah, babon ternyata. Wow, seperti ini kenanya bos. Babon jos, mantap. Oke teman-teman, nyamuk teman-teman, banyak nyamuk. Di bawah bos. Wow, babon lagi bos. Wow, alhamdulillah, rabbil alamin. Babon lagi guys, babon lagi. Alhamdulillah, rabbil alamin. Ya oke teman-teman, sampai di sini dulu video mancing saya hari ini. Sampai jumpa lagi di video saya berikutnya. Mantap bos, spotnya mantap.